Bonzour osi a tou lezinternet ki pe ekout nou. Nou finn tande se matin ki kantite problem, ki kantite manipilasion, ki bann zafer ki pe arive dan lepei. Lasitiasion est vreman malsin. Vreman, vreman malsin. Mo pou pran mo letan, mwa, zis pou koz lor enn sel zafer ki, o debi de sa semenn la, mo'nn koz sa lor enn radio prive, e sirtou, Xavier inn pran sa dan so PNQ, se lor sa zafer bann terin ki bann Morisien zordi pe trouv zot dan enn sitiasion kot zot kapav al aste enn terin oubien fer enn konstriksion, pou fer enn konstriksion, e apre al dekouver ki terin la pena okenn valer, parski zot met enn sistem an plas kot pena okenn transparans e zot pa le rann sa piblik. Dimoun bizin kone avan li aste enn terin, si pa li pou gagn permi pou li kapav konstrir lor terin la. Se la moindre des choses. Parski dimoun la al pran loan, dimoun la pou bizin peye pandan dezane e dezane. Mem bann dimoun ki deza ena zot lakaz kot zot konstrir desi, demin, for probab, zot anvi fer enn extansion, zot anvi mont enn letaz lao. Me zot bizin kone si zot afekte, wi ou non. E apre, biensir, tou bann Morisien, ou kone, kan ou ena lakaz, ou ena terin, pou enn per de fami, ou pe get li an term ou zanfan. Demin, se pou vinn, se leritaz ki ou pou donn ou zanfan. Me ki'nn arive si sa li nepli vo nanye, tou seki ou'nn travay pandan tou ou lavi, li redwir a zero, li redwir a nean. Pardon? Wi, wi, mem met letaz osi, kouma mo pe dir. Morisien, ou kone, kan zordi, bann zenn sirtou, zot pa dan enn sitiasion kot zot kapav vremem al aste enn bout terin. Si ou pran ninport ki rezion dan Moris, kot enn dimoun anvi abite, e ou get valer terin, an term, alon dir, san twaz pou mont enn lakaz, dispers, be ou pe koz omwin 2 milion roupi, minimem. Si ou pran valer konstriksion lakaz la, kan ou pou bizin fer enn lakaz lor la, enn lakaz rezonab, alon, ankor 2 milion roupi, 4 milion, alon dir. Me 4 milion, kan ou pou pran loan, lor 15 an, li'nn double avek lezintere, vinn 8 milion. E si ou pran sa 8 milion roupi la, aster ou gete, be komie li fer pou repeye par mwa, diviz li par lane, par 12, diviz li par 15 an, apre diviz li par 12 mwa, be li pou fer ou enn 30 000 roupi par mwa. Be komie lapey dimoun la, zenn la, bizin ete pou li kapav pey 30 000 roupi pou enn loan, pou aste enn terin, mont enn lakaz? E mem si li reysi ariv dan sa sitiasion la, zordi gouvernman pas enn, pa mem enn lalwa, hein, se pa mem enn lalwa ki zot inn fer. Zot inn fer enn survey atraver enn konpagni ki apel Suez, ki vini, vinn dir koumsa, bon, be get sa, atraver bann zimaz sateliter ki zot charting ki zot inn fer dan Moris net, be ou terin kapav tom dan seki apel enn red zone, enn flood prone area. Oubien, li kapav tom dan enn plas kot pou bizin fer seki nou apel land drainage, be sa zot apel sa, mo krwar, enn lalinn zone ki pase. Alor, pou lalinn zone, ou pa kapav konstrir 2 met agos ou 2 met adrwat, e pou red zone, ou pa kapav konstrir ditou. Me imazinn enn sitiasion kot enn dimoun inn fini al aste enn bout terin dan enn morselman. Mo pran li, par exanp, la, dan lafer de Splendid View a Albion, oubien dan morselman de Chazal. Sa aplik a Moris net, hein, me mo pe koz de zafer spesifik ki nou'nn komante, nou'nn montre graf la osi. Me morselman la inn fini fer. Morselman la inn fini fer, ena boukou dimoun inn fini aste terin, ena boukou dimoun inn fini koumans konstrir. E la, aster ou pe dir zot koumsa, ou'nn al pran ou loan pou fer tel zafer, me dime, li pa vo nanye. E li kree enn problem ankor pli enorm si arive bann dimoun la dir koumsa, bon, be ok, be li pa vo nanye, be mo aret peye. Me si dimoun la aret peye, ou al retrouv ou dan enn sitiasion ki bann labank pou trouv zot dan enn sitiasion bien difisil mintnan. Parski terin la pa vo nanye, be mem si li donn sa kom sekirite, be ki li pou al pran? So kolateral pa vo nanye. Alor, li kapav mem al ziska amenn ou dan enn sitiasion de subprime, kouma Xavier ti explike lot zour, ki ou kapav rant mem ziska dan enn kriz finansier. Sirtou bann labank, bann soz kot zot finanse, finalman, pa pe kapav repeye, zot pena okenn rekour. Sa, se pou lebank. E mo expect ki Mauritius Bankers Association, zot pran pozision desi. De lot kote, mo pe dir ou, pou bann zenn, bann koup marye ki fek aste terin dan bann morselman pou al fond enn fami, pou zot kapav reste, et cetera. E apre, biensir, pou bann dimoun ki deza ena zot lakaz ki pe mont lao e ki apre ki ti pou pans pou donn sa an eritaz a zot bann zanfan. Me li extreman grav kifer pa pe rann sa piblik. The people have a right to know. Dimoun la bizin kone ki pe arive, ki sa. Bon, mintnan, ena bann lezot problem ki asosie avek sa. Par exanp, lafason dont zot pe fer. E samem ki fer dimoun degoute, fristre osi. Pena enn lalwa ki'nn pase dan parlman. Zot vinn dir ki kan ou apply ar District Council oubien minisipalite pou gagn ou building and land use permit, be bann la zot al fer enn verifikasion avek seki inn fek set up la, Land Drainage Authority, e apre se an intern ki'nn deside. Me pena transparans ditou. La, ou ena seki nou apel enn breeding ground for corruption la. Parski enn dimoun kapav ale dir koumsa, be mo pe donn enn lamone, get enn kou, fer pou mwa, korek. Dezieman, ou ena tou le problem de chatwa Moris ki'nn vinn enn fleo nasional, ki ena dimoun, li kone kisannla li bizin al gete pou al fer ki zafer, se le trafik d'influence, ankor enn fwa. Parski sa zafer red zone la, pou ariv enn plas kot ou pou trouve ki enn vwazin, alon dir adrwat, pa inkli dedan, me agos li tom ladan. E pena enn sians exak, parski dime, avek climate change, avek tou, be bann foto sateliter ki'nn pran, li for probab ki sa zone rouz aster la la, li pa pou mem zone rouz dan 1 an oubien dan 2 an, an fonksion de bann sanzman klimatik e kot lapli tom plis dan Moris e kot dilo la pe ale, le kour dlo. Pli grav ankor, ou ena lefet ki ena sertenn rezion, mo ti mansionn le ka de Gro Kayou lot zour, kot gouvernman inn fer fouye pou ki metro pas anba, ti fer enn semin lao, zot kone sa, enn semin 3 kilomet ale, 3 kilomet vini, enn boug ti fer 6 kilomet la. Alor, kan ou fouy anba, finalman, inn detourn le kour dlo. Tou dilo aster vinn lor vilaz Gro Kayou, ou dan larout prinsipal, sa mem larout ki al Flic en Flac, Tamarin, me tou dilo vinn lor sa bann lakaz la. Me zordi ou pe fer sa vinn enn, alon dir, ou dir, se enn red zone. Me lerla ki arive, dimoun la perdi so terin, so valer, akoz seki gouvernman mem inn fer, e gouvernman mem zordi vinn dir ki li pena okenn valer, me li pa fer okenn sans. La ou pou bizin enn sistem de konpansasion, par exanp. Apre, si nou ena pou remont ziska lao, be, ou rant dan lakonstitision, hein, nou lalwa siprem, deprivation of property. No person shall be deprived of his property, sof dan bann sertenn kondision. Be la, pena lalwa, pena nanye, kouma ou challenge sa la? Kouma ou challenge sa? Me se enn fason d'opere, ankor enn fwa, ki pe diminie drwa de nou bann sitwayin. Se enn fason kot pou fer Morisien pas ankor mizer, ankor soufrans. Ena fami kapav et rwine konpletman par sa fason d'opere la. E nou demann avek boukou de fors ki sa rann piblik. E kan mo pe dir avek boukou de fors, se ki nou espere ki gouvernman la al fer li, parski dimoun so lavi afekte. Sinon, piblik bizin gete ki li pou fer. Se pa li pou met presion lor so depite de landrwa, so PPS, se pa ki li pou fer, pou dir zot get sa. Inn vot ou, inn met ou laba aster. Ou bizin azir pou nou. Parski se ou responsabilite, nou avoy ou dan parlman pou reprezant nou, et cetera. Mem bann dimoun dan gouvernman, mo pe koze la, bann depite, bann PPS. E apre, biensir, si ena pou al lakour, be, pou bizin get vwa legal. Sof ki mwa, mo panse personelman, li pran boukou letan sa. Mem si ena bann prosedir dapel apre, ki boukou dimoun kapav fini perdi zot terin. Ben vwala, se seki mo ena pou dir, e apre mo rezwenn tou bann kamarad lor tou bann pwin ki'nn pran avan. Mo osi dir ki zedi le 30, nou pou a Quatre Bornes, e nou pou koz lasitiasion spesifik de Quatre Bornes an seki konsern sa bann terin la, parski dapre seki Xavier inn gete la, mo krwar pre 30% de Quatre Bornes afekte. 30% de Quatre Bornes afekte avek sa bann zafer terin la. Ek dan red zone, nou pe koz preske plis ki 1000 terin, 1000 lakaz. Alor, nou pou pran sa zedi, le 30, a Quatre Bornes. Mersi.